Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой оперативон-профилактикон мадзӕлттӕ «Нелегал 2018», зӕгъгӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у адӕмы иу цӕрӕнбынатӕй иннӕмӕ ӕнӕзакъон змӕлды ныхмӕ тох кӕнын. Цӕгат Ирыстоны барадон службӕты минӕвӕрттӕ басгӕрстой, закъонхалджытӕ кӕм ӕмбӕхсынц, ахӕм бынӕттӕ. Бабӕрӕг кодтой сӕрмагондӕй фӕсарӕйнаг адӕмы ӕнӕзакъонӕй чи баххуырсы, уыцы куыстдӕттӕг организацитӕ дӕр. Закъонхӕлдтытӕ фагӕй фылдӕр. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы барадхъахъхъӕнджытӕ раиртӕстой, сылгоймаг ӕнӕзакъонӕй Фӕскавказӕй ӕрбацӕуӕг цӕрӕджы йӕхимӕ кӕй ныффыста, ахӕм цау. Уыцы хъуыддӕгтимӕ полицейӕгтӕ арӕх ӕмбӕлынц. Республикӕйы районты дӕр уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Мигранттимӕ тох кӕнынц Алагиры, Рахизфарсы, Горӕтгӕрон ӕмӕ Кировы районты. Афтӕ, поселок Фыййагдоны иу сылгоймаг йӕ хӕдзары ныффыста ӕнӕзакъон мигранты. Бӕрнон кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, нӕлгоймаг уым уӕвгӕ дӕр кӕй никуы цард, уый. Управленийы кусджытӕ ӕдӕппӕтӕй рабӕрӕг кодтой 233 барадхӕлды. 450 мин сомӕн рафыстой ивартӕ. Закъонхӕлд кӕй аххосӕй ӕрцыд, уый та дзуапп ратдзӕн административон ӕгъдауӕй. Фӕсарӕйнаг адӕмы лӕгдыхӕй ӕнӕзакъонӕй чи пайда кӕны, уыдоны дӕр бафхӕрдзысты. Сарӕзтой сыл 14 административон протоколы.